Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sorboprothome Tothagoto Orohot Samma Sambuddhor uddecche bhokti sroddha loi noto sire bondona gorong. Tar Choturajjo Sotto, Ostangik Margo, se sotto dhormor uddecche sroddha sitto loi bondona gorong. Tar sasonan jibito rageye se onuttor punyokhetro bhikkhu songhor uddecche sroddha sitto loi bondona gorong. Ekkene Dharmapodor gatha hoyekko hoi dibatte arambo gurim. Homage to him, the Blessed One, the Supremely Enlightened One. Asubhanuppassaṃ viharantaṃ indriyesu susaṃvutaṃ bhojanamhi ca mattaññuṃ saddhaṃ araddhaviriyaṃ taṃ ve nappassahati māro selaṃ va pabbattaṃ. Pali hodai Dharmapodo gatha, Chakma hodai. Onitto songsar niranondo osar ujjogi dhyani hana tana thik tar te gyan bole indriyo domon guri pare, mare tare honodin jalot pelei no pare. Changma hodai. Bengali. Je gyani lok indriyo somuho susongjoto rakte pare ebong bahik onisto dukko onitto dukkomoy, sobha o soundorjoke upekka kore, silban, birjoban hoye gyan lab kore, Mar tahake dhorte pare na. 8 nombor bo Dharmapodo hodagan. Siyen 9 lombor bo aro Dharmapodo ubodej. Anikaccabo kaccabang yo battang paridahecchati apettva dhammasena na so kaccaba marahatti. Changma hodai. Rage hinse dom thik nei, jar rong habor pinena no saje tar. Bengali, যার মনে লোভ দ্বেষ মোহাদির তৃষ্ণা শক্তি রয়েছে, তার কাষায় বস্ত্র পরা সাজে না। 10 nombor bo. Yo ca yattha kassavacca silesu sammāhitvā upetvā dhammacaccena sa ve kassava marahati. Changma hodai. Rag inse domon guri pare je rong habor pine na tare saje. Bengali. যিনি লোভ, দ্বেষ, মোহ মুক্ত, মুক্ত, যিনি শীলে সুপ্রতিষ্ঠিত, সংযত, ইন্দ্রিয় সত্য, ইন্দ্রিয় সত্য পরায়ণ, indriyo sotto porayon, tini gorik boson poridaner joggo. 11 nombor bo, Dharmapada hoda. Osare saramattino sare saccara dassasano te sarang nadi gacchanti miccha sankappa gochara. Changma hodai. Osar mitti onittore je sar mone gore, osar onitto dukko no sare tare Bengali. যারা অসারকে সার এবং সারকে অসার মনে করে, সেই মিথ্যা কল্পনা বিলাসীরা প্রকৃত সার কখনো লাভ করতে পারে না। Bengali. 12 number bo. Saranca sarato yatva osaranca osarato te sarang adhigacchanti samma sankappo gochara. Changma hodai, sarore je mone gore sar, osarore osar salen sotto pottan te jode bode ringi sar. Bengali, যারা সারকে সার এবং অসারকে অসার রূপে জানেন, তিনি প্রকৃত সত্য দ্রষ্টা। 8 number. Just as a storm cannot prevail against a rocky mountains, so Mara can never overpower the man who lives meditating on the impurities, who is controlled in his sense, moderate in eating and filled with faith and earnest effort. 9 number. Whoever being deprived, devoid of self-control and truthfulness, should don the monk's yellow robe, he surely is not worthy of the robe. But whoever is purged of depravity, well established in virtuous and filled with self-control and truthfulness, he indeed is worthy of the yellow robe. Those who mistake the unessential to be essential and the essential to be unessential, dwelling in wrong thoughts, never arrive at the essentials. Those who know the essential to be essential and the unessential to be unessential, dwelling in right thoughts, do arrive at the essential. Just as rain breaks through an ill-thatched house, so passion penetrates an undeveloped minds. 14. Just as rain does not break through a well thatched house, so passion never penetrates a well-developed minds. Idha, Pali. Idha socchati, pecca socchati, pāpakkārī, ubhayattha socchati, so socchati, so viññāti, viññāti. Disvā, disvā kammakilesamatthāno, the evil doer grieves here and hereafter, he grieves in both the worlds. He laments and is afflicted, recollecting his own impure deeds. Idha mudati, pecca mudati, kataṃ puññaṃ, ubhayattha mudati, so mudati, so pamodati. Disvā kammavisuddhimatthāno. And the doer of good rejoice here and hereafter. He rejoices in both the worlds. He rejoices and exult, recollecting his own pure deeds. Idha tappati pecca tappati pāpakkāri ubhayatha tappati pāpaṃ me kataṃ tappati, bhiyyo tappati duggatiṃ gato. English. The evil doer suffer here and hereafter. He suffer in both the worlds. The thought, evil have I done torments him, and he suffers even more when gone to realms of woe. Idha nandati pecca nandati kataṃ puññaṃ ubhayatha nandati puññaṃ me kataṃ ti nandati bhiyyo nandati sugatiṃ gato. The 18 number. The doer of good delights here and hereafter. He delights in both the worlds. The thought, good have I done delights him, and he delights even more when gone to realms of bliss. 19 number. Bahumpi ce samahitvā bhasamāno na tākaro hoti naro pamādo gopo va gāvo anāyaṃ parissaṃ na bhagavā samaṇassa hoti. English. Much though he recites the sacred text, but acts not accordingly, that heedless man is like a cowherd who only counts the cows of others. He does not partake of the blessings of a holy life. 20. Appampi ce samitvā bhasamāno dhammassa hoti anudhammacārī. Rāgañca dosañca pahāya mohaṃ sammappañño suvimuttacitto anupādiyamāno idha vā huraṃ vā sa bhagavā samaṇassa hoti. Pali, English, 20. Little though he recites the sacred text but put the teaching into practice, forsaking lust, hatred, and delusion with true wisdom and emancipated minds, clinging to nothing of this or any other world. He indeed partakes of the blessings of a holy life. Tanha baggo, craving. Manujjassa pamattacharino tanha bedatti maluva viya so plavati hura huram phalamicchava vanasmi vanaro. English. The cravings of one given to heedless living grows like a creeper, like the monkey seeking fruits in the forest. He lives from life to life, tasting the fruit of his karma. Yam esa sahate yami yami tanha loke visatika soka tacca pavadanti avivatamba viranam. Whoever is overcome by this wretched and sticky craving, his sorrows grow like grass after the rains. Yo setam sahate yamim tanham loke durachayam soka tanha papatanti udabinduva pokkara. But whoever overcomes this wretched craving, so difficult to overcome, from him sorrows falls away after from a lotus leaf. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe satta sukhita hontu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe sattā sukhitā hontu. জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, দুঃখ থেকে মুক্তি লাভ করুক। Sadhu, sadhu, sadhu. Bek pranbolar udicche mui Bhogoban Buddhor sotto upodes bani dan gorongor. Jene punyoban sattagune, poranbolagune, gene guni jara sileban, punyoban sotto agon, Debo Brahma, manob hoite jiduk sresto poranbola agon, Buddho dhormoan buji parinei, Buddhor gene geni onei, sotto pode adinei, ontime bekkune sile poripunno onei, Buddho je grihi jibonot Ponchosil palebatte hoye, sei paccho niti grihire Bhogoban Buddho te soyong Buddhotto gyanan penei pei, jekkene nahi Buddhotto gyanan lab gocche Samma Sambuddho ama Tothagoto Gautam Buddho, te bekkunore moitri sittoloi ta sodhormogan, sotto dhormogan olode bilei gocche jabot jibon 45 bojor song debota aro Brahma maneyore ei 31-cha lokobhumit jidukkun sottogon, poranbola agon, te pranigonor udicche te tar sodhormogan, sotto dhormogan dan gocche, senotte ei se dhormo asoron gurinei guri bekkune sari arjo sotto gyan lab gurinei guri, Buddhor gyane gyani onei, grihi jibonot sei paccho sil dole dale gurinei palenei palei jene poribarot sob somoi suge santiye thebatte jenei paccho sil olode dole dale guri asoron gora puribo. Sekkene te olode grihi jibonot olode suk santi, mongol oi. Sob somoi olode sot debogune olode rokkana bekkun goron. Te sileban, punyoban manjore, jarattun nahi sil niti nei, sigunore olode omonusso, jara nahi pabo hamani gotte somoyot olode huji on, sei bojong jokko ei Ei je Deboputro mar age, te olode huji oi. Manob pule jara nahi harap ham guribek, durniti, Ponchosil longhon guribek. Ei seni olode te olode huji oi. Jehetu tattun dangor obatte olode no dede. Deboputro mare saide olode sob somoi olode ta tolendi thana. Senotte olode punyo ham guribette olode jara nahi san, se punyoban sottogunore, punyoban manuchunore olode bada sriti guri dede, bada dede. Jene tattun dangor oi no paronnoi para. Tattun dangor olegoi, tare sason guribekkoi di. Ei Deboputro marore. Sei karone sob somoi olode ei punyo hamani, dan gorana, sil palana, bhabona gorana, ei somosto hamanit olode sob somoi bada dibo te. Guribette no dibo. Bej punyo gotte te olode sok di thai sorgottun olode, jehetu sei Deboputro maror olode 6 nombor sorgoanot je Deboputro bo age, sibe olode Deboputro mar, te olode goda olode sason gore te. Bekkani olode ta odinot tole. Senotte olode ei se bhabonakari jara nahi sroddha gurinei bej bhabona gurile olode sigunore olode mare pai. Mane mare bejal lagai di. Mar emon ekko shoktisali debota. Te olode manjor monor bidire somenei olode te manjor monan olode mon chittobo olode tolomolo guri di pare. Mane monan olode, ei mare olode jagat larei di pare. mono bidire somenei. Senotte olode ei je amar monan je songjoto guri thoi no palle olode, ei monana olode amare gabur. Ami olode monanor gabur. Monane jen hoi siyen olode ami guri, senotte olode amar dukkon olode sob somoi ei jai. Mono loge olode ami bore no ejidi. Edokkon song ami olode margo phol lab guri no paribong, orohot oi no paribong. Sedokkon porjonto olode amar monanore ami olode ekkan jagat thidobbor guri thoi no paribong. Mono loge no jinibong. Iben guribar mone hobo, ubon guribar mone hobo. Sei monanor gabur nitto olode ta hoda hoda solibong. Te ei monane olode ei 31-an lokobhumit olode guroi di, ei chokrobalot guri biri olode jormo grohon gora porede. Jormo or muri jer, jormo or muri jer, ei songsar chokrobot olode biri olode ami agi. Hingirinei mukto obong ei songsar chokrobottun. Sibe olode bhobo chokro. Ei amattun bekkunottun olode Buddho je edokkani tar binoy niti degei di jeye. Se onusare ami olode juni monan pobitro gurinei guri sodhormogan, sotto dhormogan acharon guri de oi, amar obossoi iyo jibonot olode suge thei paribong. Punyoban manuj jara sob somoi olode suge than, tarar honodin olode dukko onubhob no goron. Ei je heye duk, monor duk, bibhinno je dukko eje manobor jibonot, ei sei dukkanittun soran pebatte amar hi gora puribo de? Buddhoi je grihire paccho sil, pachan niti je di jeye, seni dole dale gurinei rokkana bekkun gora puribo. Mongol Sutro hoda doge olode sola puribo. 38 prokar mongolo hoda je Mongol Sutrobot Tothagoto Bhogoban Buddho hoi di jeye, seni grihi jibonot olode ekkan ekkan olode mulloban, guruttopurno hoda hoye Buddho. Te Buddho hodani olode sroddha gurinei sunile olode mongol oi. Ta dhormogan acharon gurile olode, iyo hale olode suge thei pare. Ami je bibhinno prani degi. Se pranir moddhe olode ekmatro olode sorbosresto olode ei manoppun olode pittimir moddhe olode genedi, gunedi, gene gune sikke dikke ei manoppun olode sorbo sresto olode poran bola. Buddho hoye, ei manobottun dangor olode pittimit olode gene buddiye olode hono poran bola olode nei. Eyotte olode Buddho odeye olode manob puli jormo grohon gora pore, ei manob pulottun olode te Buddho oi jei pare. Sodhormogan bekkunottun olode sotto dhormogan olode asoron gorana sigon dangor bekkunottun kortobbo. Bappoi punyo golle, se punyogan poboi no pebo. Te poboi juni punyo gorede oi, bappoi no pebo se punyogan. Maboi judi punyo gorede oi, se punyogan jiboi no pebo. Jiboi punyo golle maboi no pebo. Seatte olode ja punyo te olode orjon gora puribo. Nije nije olode porishrom gora puribo. Bana olode mu dikke olode dharmik olele olode sibe honodin dharmik noi. Ami olode hoyekko manuj agede olode bana olode nije nije Buddhist gurinei olode porichoy di. Hintu olode dole dale olode Buddho dhormoan olode ami sar mul tottoan olode ejo buji parede, buji patte olode bohut olode tarar olode kotin, bana olode manjottun degineyo noi, dhormo palade olode soyong olode nijor mon chittobottun olode sroddhagan olode ta puribo. Je manucchottun sroddhagan age, jattun nahi bhabona chittobo age. Ei sigun olode prokrito olode dharmik gurinei olode hoi para jai. Jattun nahi se bhabona chittobo nei, dhormoganor proti sroddhagan hom. Igun olode bana bana olode modi olode Buddhist ijebe olode porichoy dedonne. Enatte sotto dhormo olode je jejot tai, sidu jodi ami jormei, tele ei sotto dhormo buji pariye sedokken jadot ba bap-ma pedot je jormo grohon guri parile amar olode sekkete olode ei manob jibon panan olode sartok. Ar juni sotto dhormoan olode manob puli enei juni dole dale guri achoron no guri de oi, no palei de oi, sekkene olode amar olode ui olode ikkene do degi. Idukkun je tirjok prani agon, sigune je mone holeyo olode punyo guri no patton. Ei je ami degi, ei amar kachakachi than sigun, ei je uri paronne prani, ei je madedi, matte adara adi adi janne, adi adi beranne prani, ei je settengi, aro hoto je tirjok prani dega jai. Siyenottun olode dhormo chetonabo olode nei. Punyo hingiri nei gore, se chetonabo olode tarattun olode nei. Ei se karone guri firi olode sigun olode otit jormot olode tara okusol kormo gocchon, pap ham gocchon, ei kormo phol olode bhog guri padonni. Ei jibonot tirjok onei oi, ei tirjok prani onei oi, ei guru onei oi, bag onei oi, ei je moj, guru, sagol, huro, bibhinno je tirjok prani je agon, sigun olode ei olode kormo phole olode tarattun olode mone hole hole olode malikkune olode icche tarattun mone hole hole duri duri olode habi hadon, matton, pitton, latte don, bukko don, ei olode, ei tirjok pranir jingani ole siyanni. Atte olode ei manuchun olode ekmatro ami olode bekkani olode, bekkani di olode poripokko punyo gocche ami, punyo phole olode ami ongoyo olode amar saitto poripunno. Amar juni sokkun han odak, modi juni hoda hoi no pattong, attengani juni amar no sollo, amar olode ei punyo kormottun olode ami bonjito olong. Atte ei durlob manob jibon peyei tumi ami bekkune olode bhagyoban, punyoban sotto. Ei senotte bekkunor olode dhormo bhappan, dhormo chetonabo olode jagoroto ok, pittimit olode gan olode sotto dhormogan olode prochar ok. Jemon Ashok Raja te jekkene raja oye, ei se Ashok Raja te je eto dharmik punyoban manuj elo, te olode sara Bharotborshot olode Jambudipot olode, Jambudippot olode 84,000 hiyong olode te bhikkhu sanghor udicche olode dan gotte de. Bhante dagi thebatte olode, te olode bhikkhu sromone jene dole dale gurinei bosobas guri paron. Se tar ohoroho olode otali olode punyo oyede. 84,000 hiyong dan gocche. Ashok Raja sekkene Buddho dhormoan grohon gocche, Buddho dhormo gan buji parinei, Buddho sasonot olode te sir soroniyo gurinei age ekkene, jemon ta po ekko ji ekko sigun olode bhante banei di. Bhante, ta jibore banei di olode bhikkhuni, bhikkhuni banei dinei Sanghomitrare. Teyo olode Buddho sasonot tagode tagode olode orohot oye. Aro ta pobo Mohendro Kumare. Te olode bhikkhu jibon tagode tagode olode bhante guri tagode orohotto margo phol peye. Ei olode. Aro onek olode Buddho sasonan olode palon guri jeyon. Dole dale gurinei Buddho sason tigei dibatte chesta guri di, tarar obodan olode bhulibatte nei. Ei je Buddho jekke baji elo, Onathapindik Sreshti, Sudotto, te olode mohot olode punyoban Sreshti elo. Ei senotte Buddho olode tar dhormogan tigei ragei, dhormogan olode Buddho olode icche moto olode biley guri pacchede olode ei dharmik punyoban raja elakkene. Sekkene olode manujor monot olode sroddha elo, aro olode rajar sason, raja jiyen hoi siyen olode mani pan projagune. Ikkene olode gonotontro. Ekke olode raja hodai hodai sola pore. Buddho jekke baji elo, Buddho dhormoan olode rajo dhormo. Soyong Buddho olode rajputro elo. Atte sedekken punyoban dharmik rajayo olode dorkar oi. Dhormogan tigei ragebatte olode rajaun dharmik lage, projaun dharmik lage, bekkun olode hoda dora docche, ekjonor proti ekjonor moitri, hojpana, bhalobasa dorkar oi. Ikkune olode ek joda onei oi olode thana, jemon Licchavi jatigun olode Buddho jekke baji elo, sekke olode hub olode punyoban aro dharmik elakke. Tara olode Licchobi jatto olode etto unnoto jat elak. Se jadot olode Sibuli Bhante olode jormeye. Ta ma nangan olode Suprabhasa Rani. Ta ma yo olode hub olode siloboti elo, Suprabhasa. Atte Sibuli Bhante olode, te olode ei se Licchobi jadot jormeinei jormei olode mohot olode ekko olode sriti iye banyon tara. Siyot se Licchobi iyet rejjot gele male ejo song olode degegoi. Buddho yo soyong olode sidu bereyegoi Licchobi rejjot. Senotte punyoban elak, aro olode tara olode sangadik olode egotaboddho elakke. Egotaboddho thedak. Ami do dibe ekko gurinei Changma agi, siguno olode ami olode song nei. Onyo jattun sele male ama Changma jatto olode prai olode hom. Atte bekkunottun olode ei je geni guni manuj jara agon, tarattun bekkunottun sinte gorana dorkar. Jat ikko baji thebatte, jatto baji rage palle te olode ekmatro ami dhormogan olode baji rage paribong. Dibe guri ami olode ei je sadigar odhikar sara gurinei je ami Chakma agei, bibinno dejot je setra gurinei agei ami. Hiye agon Bangladeshot, hiye agon Bharodot, aro nanan dejot agondoi. Te senotte olode sidu tedong sat olode amar olode horiye odinot tole thana. Sadigar odhikar nei. Bobissottan olode amar sinte gora puribo bekkunottun. Jene amattun olode dhormoyo age, aro nijosso olode baj age, nijosso hoda lega age. Ami olonge ekko unnoto jat. Senotte olode onyo jattun sele male degide ami, tarattun olode nijottun soyong legayo nei, aro dhormoyo nei. Bekku sigun olode ekdagi agonne olode poriye dhormo acharonkari, acharon gotton. Sennoyo olode tara olode ekota shoktiyan age hine olode tara iye odon, develop odon, tarar jatto olode unnoto or. Hintu ami olode dibe ikko guri olode ami Changma agi, siguno olode ami hinse pijum, huttri, ohongkar, ibeni olode bad di no pari. Sob somoi olode ami olode ei lub, des, moho, obidde, trishna, ei somosto hajor jinissani olode mon chittobot olode thai amar sob somoi. Atte inje gura guri, ekjone gom ham gotte ami sabun no guri se hamanot. Dejot o je ama jat beiun agon, tarayo olode hono suge no agon, tarayo onek olode dugot agon. Bor gajor tole sigon gaj thanagan olode hub olode kothin. Tebonyo tole thana. Ente olode ama ma bon jidukkun agon, sigun olode hono suge no agon tarayo. Eto je ottechar guri don sidu hobar moto noi. Yatte tobu ami no buji. Mui hojoli gurim olode ama jatto tegei ragebatte olode ekmatro olode ma bonunottun olode bekkunottun olode dhormo gyanan olode lagibo. Ene do onek jo ma bonune olode ajkal dinot olode tarattun bej olode punyo, tara olode punyo gotte dega jai. Sob somoi mondirot janne olode tara, siyong ranonneyo tara, siyong donnodiyo tara, ma bonune. Tarar obodan olode bulibatte nei. Ette aro olode ma bonune olode jatto olode bajei ragebatte olode tarattun olode bujona dorkar. Ei je bibinno ami olode dejot agi, bibinno olode jado idu olode ami jenei jei, mane sangsarik jibonot jenei jei, joni ami jattore puri peleye odi oi, sekke olode amar olode ostitto hissu olode iye no tebo. Dibe ekko guri ami olode ekko sigon jat. Amar bekkunottun olode bujona shoktiyan lagibode olode. Honodin olode onyo bejado idu je gele male tara honodin olode suk duk olode babi no paribak. Nijo jatto janye gurinei suk duk bujibo. Te olode onyo jadon ma bonune olode prai olode sanye onyo jadot olode mane songsare jibonot jade dega no jai. Ama ma bonune bej olode, bej gurinei olode sanye mane sanye jat, onyo jat olode grohon gurilak. Senotte olode, senotte olode bekkunottun olode dhormo chetonabo olode jagorito onei oi. Sigonottun duri olode bap ma uneyo posabare dol sikke de pore. Je maboi, je bappoi, sigonottun duri posabaunore juni dhormo sikkean juni di parede oi, honodin olode se poboi ma babor hoda olode obaddo no guribo. Otte ei je ma baboro olode ijjot posaba juni duccharanne oi, harap hamot lipto onne oi. Ei, otte olode ekkunottun olode kusol kormo olode sob somoi olode gora puribo. Sekke te olode ami ikko jat tegi debatte olode amar adet dora docche gurinei ekota boddo onei, ek hodai bojana, ek hodai udona. Sedokken gurinei olode ami je dej bidejot jikkun olode ami agei. Idu ye olode jara jara agey, amattun hono sadigar odigar sedok nei. Ei, atte bekkanittun olode bonjito. Atte olode ami, amar olode jadottei, somajottei, dhormottei, dhormoan tigi ragebattei, mane bekkunottun olode utsaho lagibo. Ekota boddo onei olode je haman guribo, ami sekkete olode successful oi paribo. Mane honodin ami porajoy no obong, ami sekkete olode joy guri paribong. Jemen Vietnam-an je tara je hoto je Vietnam-o manuchun age, sadigar odigar no elo tarar, tara jekkene ekota boddo oi pacchon, tara olode Vietnam-an olode sadin gurinei olode ikkine olode suge santi olode agon tara Vietnamigun. Eyong tara Buddho dhormo olode dole dale gurinei olode acharon gotton tara. Vietnam-an eto unnoto or din din, hobar moto noi. Ei bhantegunor obodane olode siyen Vietnam-an olode sadin oye. Bekkun olode ei aro Burma-ano olode, Burma je amar porosi, se Burma-ano olode ekmatro bhantegunor obodane olode sei dejchan olode sadin oye. Bhantegun juni no tedak, honodin olode Tara olode ekota boddo an no telakkun. Atte bhantegunor obodan olode sob somoi edot raga poribo. Jadotte, somajotte olode bhante ole olode, ekko olode somajik, mane bhantegunor obodane olode ei Burma dejchan olode sadin peyonne tara. Tara bekkune ekota boddo onei olode. Atte ekkene tarar sadigar odhikar age. Ami do dibe ekko guri manuj agi. Tare te dei no pari, tare te sojja sojji, hinsa hinsi, ei somosto ami olode sei monor hajorani loi olode nitto olode thei. Ami olode jehetu Buddho dhormo acharonkari jokkon, amattun olode seni bekkani olode bad de puribo. Sei hinse bappan, Buddho dhormo palele olode ei somosto monor hajorani olode bekkani olode singor pagor olode ugure pela puribo. Seni olode ekkan ekkan olode monor hajor. Jemon ei je nijottun, amar je ma bonune je Burma idu je ama bei bonun agon, tarayo olode nijor bhasagan olode puri peleyon doi. Jehetu ei poriyo odinot tole thana, siyen olode birat olode ekkan iye. Bor gajor tole sigon gaj thana, ei bhasa puri peladon doi. Dress-o areyon, bekkani olode arelak tara. Ami bottomane olode Bharodot, Bangladeshot bekkun agi. Ami olode ejo song olode jeddur pare olode sei iyegan, dhormoganoi olode ekota boddota agi ami. Te olode bekkun olode ekota boddo onei ei je amar je jadotte, somajotte, nijor jattotte sinte guriye mai murubbi, sikkito lega pora pacche jara nahi agon, sigunottun bekkunottun olode bobissottan amar baba puribo. Sinte gurinei solile amiyo olode je ham guribong, amar olode bekkunor olode ei ekjota onei, ekottrito onei, hoda dora docche gurinei, hoj pabi gurinei, ami olode decche bidecche siyen se monobhappan no ragenei bekkun olode ami olode punyor phole olode Changma jadot olode jormo loyei, atte olode jatto bajebatte olode bekkunottun olode utsaho, dhormo pode olode sola puribo. Dhormoganoi ekmatro ami ekottrito oi paribong. Ei je amar je bei bonun je agon, ene je o olode odinot tole agi. Hatte amar ekkunottun olode sinti gurinei guri sola puribo. Ekjone mer hele male ami je aro sibere olode ami iye jempai gurinei hoi, ene. Hintu onyo jattun olode tara olode sedekken noi. Onyo jattune olode tara manuj jeinuni ekjone mer hanne oi, bekkun olode uju beye ejon, ekota boddo on. Te ami siyanni, ami ejo bohut pije puri agi. Atte olode amattun olode bekkunottun olode doye meye gan olode, ekota boddo gan olode lagibo. Jemon dego pigiregun. Pigiregune olode sigon sigon pigiri sogodi bole bole olode iye degede tarare. Bekkune olode ek jota onei olode, egottor onei olode ham goronne tara. Ghor baneleyo tara olode sei iye babu hakkene olode sara goron. Te ekkan, te ekkan, te ekkan, te ekkan gurile hakke oi jai oi. Thik ei je ami olode thik siyanye ekota boddogan olode lagibo. Hojpabi gurinei olode ami olode dhormor pottan dhurinei olode jadotte, somajotte, amar bobissot, iye, amar olode sadinotagan olode dorkar oi, sadigar odhikar, seni joni ami joni bekkune ekota boddo oi paride oi, ami olode se sadinotagan olode lab guri paribong. Sadigar odhikaran olode pebong sekkene. Ami olode bekkunottun olode, amar olode bekkunottun utsahogan lagibo, dhormo punyo gotte olode utsaho lage. Chetonahang bhikkhave kammang vadami hoyede. Ei chetonabot darai olode ami olode je je ham guri olode chetonabot, ei mon chittobottun akke olode amar utponno oi. Atte olode ei monan olode sarbo-srestho olode ei monan amar. Ei durbol no ona, ei shoktisali gurinei je je ade hodale olode gom hamani olode guri jana. Ei je ami olode jormo grohon gocchei, amar olode ekdin jo ja puribo. Hiye age, hiye pije. Omor bana noi je ami. Ami olode jo jei pebong. Jormo ole ei dehoan olode bekkunottun olode pelei ja puribo. Tumi mone no hoccho ei heyegan olode, ei heyeganne olode mane omor bana ecche. Hintu ei heyegan olode baji thagode olode osuci, 32 prokar osuci. Mori gele olode poranan jekke ligili jebo, sittun bej olode osuci. Sekke itto hudummo, itto so hudummo jikku hoj peye manuj tan, sigune olode hayo no unanni. Ene dor dor boi boi siyen olode bappan eje aro. Iyatte jekke poranan nigili jebo, sekkene olode ei sei iyebore aro dore ami. Ecche hi guribo nahi? Se dor dor boi boiyan thai amar. Mane hon doronar guri degim nahi? Etto olode dor chetonabo olode chetona jage. Mane doro bappan eje. Hon doronar guri dega dibo gi ecche. Manuj jekkene olode kalgoto obak, porolokgoto obak, ekkene olode ami dore. Ajole siyen bul doranan. Te je mojje sibere dorinei hono lab nei, borongso aro nijotte hoti de. Te je mori jeyegoi, aro se aro amar olode monanot olode se doro bappan olode jagede. Hono hon doronar guri dem nahi. Hintu seni bul sinti. Hintu nei de noi, agon, bhut pret do ha jiyot agon. Hintu sigun olode mana pule thagode, jara nahi punyo am no goron, baji thagode, sob somoi olode harap hamot olode lipto guri royon, Ponchosil no palan, dan no goron, sil no palan, bhabona no goron. Ei sei odhormo acharon gocchon, sotto dhormo pelenei sei mitte dristi dhormo grohon gocchon. Ei sigun olode sei bhut predone oi olode tara. Manjore olode itto so hudummore olode sar don nidi, mane dol laganne. Dol laganne mane tarare punyo guri dibatte olode sei message-an donne. Tarare jene sei dugo jagattun ta hudummoboi uddor gore. Mane bhikkhu songho idu jene jei dan dokkine guri degoi. Otto poriskar dan, pindu dan, ei somosto dan dokkine sroddha gurinei guri dilegoi. Ei sei juni paide jagat thaide oi, porodotto upojibi, porodotto upojibi pret olegoi. Ei sigune olode se predo hulottun olode uddor oi paronne. Dol laganne guri. Dol laganne do, se do jara nahi se ya ek dagi dol lageye do paron. Attun se punyoan o no tai. Ek dagi somone degan, e somosto. Dorebar hissu nei. Eni olode atte. Tara olode te je dugo jagat agegoi, se dugottun uddor guribette honne. Mane se predo hule je duk, hana obab, bibinno je hosto, ei se jala jontrona olode sojjo, ekkore sojjo no oye duk mudobor. Homoito hosto bhog gorondoi sei pretogone. Ei sigun bhut pret hoide ami. Sigun olode bechiri bechiri guri dega onne. Hodo jon redot degon. Nanan rup dharon guri paron jara, tarattun olode se shoktiyan age. Amattun olode manobbunottun olode, maneyunottun olode se shoktiyan nei. Te sei riddhi shokti no thele olode ami olode sreshto. Manujjune olode iye jibonot olode ami punyo guri pari. Icche golle olode dan guri pari. Jedu jedu Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho tan sroddha gurinei olode dan guri pari, sil loi pari oi, te bhabona guri pari oi. Ei je sujug, punyo guribar sujug ekmatro olode ei. Senotte olode sreshto de manob jibonan. Dan guri pari, bhabona guri pari, sil pali pari. Onyo ekkanotte olode noi. Ene bade olode sreshto noi se manob jibon. Ekmatro olode sotto dhormo acharon guribatte olode sreshto de. Jiyune grihi jibonot thenei te Buddho oi patto, mukto oi patto, Buddho yo griho teg no gurilun. Ekmatro olode ei somosto bondhonani olode singor pagor trishnare hoi guribette olode ei sonyasi, sonyas jibonan olode ekmatro olode pobitro, olode pobitro jibon. Ei sonyasi jibonan olode ekmatro monan sob somoi olode pobitro thaide. Dol olode mone thei parede, hono lub no, hajiyo do orohot noi porjonto olode sramon ok, bhante ok, upasok ok, upasika ok, bekkunottun olode lub, dej, moho olode ei trishnar odin. Je seni olode bhikkhu sramone olode songboron guri olode ragei paronne. Songjoto jibon jabon guri paron hine, atte olode ei sreshto de. Ei punyo guribar olode ei sujokke olode ekmatro olode ei manob jibonot olode. Manuj onei ojoni ami ei dhormo punyo ara guri thei de oi, dhormo punyo judi no mani de oi, tale olode ar olode bobissot olode ami manob jibon pebong gurinei olode honodin guarantee di no paribong. Aro juni mitte dristi hulot juni jormo loyoi de oi, se olode oi oro Brahmo logot jormai para obo. Jemon jiyot nahi sotto nei, se dhormo acharon golle lub bare, hingse bare, oggen bare, moho bare, trishna bare, ei senne dhormo juni acharon gurinei guri jinghanibo judi jai oi de oi, hadei de oi, sekke olode amar ei songsar chokrobo olode lamba obode. Mane bhobo chokrobot olode guri piri olode thebonge ami. Ei 31-an logomit hakke bandor obong, hakke bilei obong, hakke hugur obong, hakke sugor obong, hakke moj obong, ekkore sona sona gurinei olode pherai guri hebak. Sugorunore jemon habi habai pherai guri han. Bibinno dhoronor guri rani han. Ei olode ei moj, guru, sagol, tijjok prani juni oi de oi. Ei olode sona sona gurinei olode ekkore russel bussel dinei olode hebak sekke. habibek, maribek, ottechar guribek. Ei, atte. Atte. Sotto hi, mitte hi, gom bojong bekkani olode ama adot. Ami olode jachai bachai guri pari. Ei senotte sreshto de. Sabbe satta sukhita hontu. 31 lokobhumit jikkun prani agon, dekke no dekke, hai durot, lamba badi, sigon dangor, de tenge se tenge, bebere taile tenge, bek pranigunor udicche mor otit otit jormor iho jibonor danomoy, silomoy, bhabonamoy, punyo rasi, moitri chitto loi bile dongor. Mor punyor pene jara dugot agon dukko mukti nirban lab guri pattok, jara sugot agon sugottun suk bare jene porom suk nirban lab guri pattok. Mor otit otit jormor iye jibonor mor punyo phol bek pranigunor udicche bile dongor, mor punyo phol pene sugi odok. Bekkune dukko mukti nirban labor hetu utponno ok. Sabbe satta sukhita hontu, bhavatu sabba mangalam. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei lamba noi olode.